Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Şimdiki dersimizde İngilizce'deki I'm in, at ve on kalıbını göreceğiz. In, at, on, Türkçe'deki ismin de hal ekine denk geliyor. I'm in, at, on ise şuradayım, buradayım derken kullandığımız bir kalıp. In, genelde fiziksel olarak bulunduğumuz yerleri tanımlarken kullanılan bir kelime. Şimdi hemen örneklerimize geçelim. I'm in the shower. Duştayım. I'm in the lobby. Lobideyim. I'm in a car. Arabadayım. I'm in a house. Evdeyim. I'm in a school. Okuldayım derken in kelimesini kullanıyoruz. At ise şu anda bulunduğumuz yerden bahsederken, daha özel yerlerden bahsederken kullanıyoruz. Etle in'in farkı da burada. In daha genel. Şu anda bir evdeyim derken mesela in'i kullanıyoruz. Ama özel olarak bulunduğumuz yerden bahsederken eti kullanacağız. I'm at the grocery marketteyim. I'm at the mall. Alışveriş merkezindeyim. I'm at the doctor's office. Hastanedeyim. I'm at the park. Parktayım. I'm at the airport. Havaalanındayım derken daha özel yerlerden bahsettiğimiz için, daha spesifik hallerden bahsettiğimiz için eti kullanıyoruz. Bazı durumlarda at ve in birbirlerinin yerine geçebiliyorlar. I'm at the mall da diyebiliyoruz. I'm in the mall da diyebiliyoruz. Yani ikisi de alışveriş merkezindeyim derken her ikisini de kullanabiliyoruz. I'm at the park. I'm in the park diye parktayım derken her ikisini de kullanabiliyoruz. I'm at the grocery. I'm in the grocery. Yine aynı şekilde marketteyim derken de kullanabiliyoruz. Ona bakalım. Onsa fiziksel olmayan durumlarda kullanılıyor. Yani fiziksel olarak bir yerde bulunduğumuzda in ve eti kullanıyoruz. Ama diğer durumlarda on kullanılıyor. Bakalım hangi durumlarda kullanılıyor. I'm on the phone. Telefondayım. Yani telefonla görüşüyorum derken I'm on the phone diyoruz. I'm on my computer da bilgisayardayım. Yani bilgisayarla uğraşıyorum. Şu an bilgisayar başındayım deriz biz. I'm on my computer diyor onlar da. I'm on a bus, otobüsteyim derken de I'm on a bus kullanıyoruz. Evet, bu şekilde in, on, at kalıpları. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.